Mae Anne-Marie Marek yn hyfforddwr ceffylau, athrawes marchogaeth ac yn ymarferydd shiatsu ceffylau cymwys, sy'n rhedeg Brynglas Equine yn Llanillar ger Aberystwyth. Gyda'r cwsmeriaid yn amrywio o blant i oedolion, ei nod yw hyfforddi ceffylau a phobl, yw helpu i weithio gyda'i gilydd yn well. Mae'n arbenigo mewn ceffylau a phroblemau, yn ogystal â defnyddio ceffylau mewn ffordd therapeutig i helpu unigolion a phroblemau iechyd, fel gobryder neu iselder. Mae Anne-Marie yn dweud ei bod hi'n arfer marchnata'r busnes trwy gynnal tudalen Facebook a gosod hysbysebion o bryd i'w gilydd, ond mae'n dweud nad oedd hyn yn gweithio mewn gwirionedd. Yna, aeth ar gwrs Cyflymu Cymru i Fusnesau a edrychodd ar yr holl fathau o gyfryngau cymdeithasol a dangosodd iddi sut i ddod â'r rhain ynghyd i greu strategaeth farchnata gydlynnus ar gyfer y busnes. Ers gwneud y cwrs, mae hi wedi ehangu ei defnydd o'r cyfryngau cymdeithasol i Instagram a Twitter, ac mae'n ystyried datblygu roi eraill hefyd. Mae hi wedi dechrau defnyddio Hootsuite i ddod â'r holl ffrydiau ynghyd, mewn ffordd sy'n ei galluogi i farchnata'r busnes yn fwy effeithiol ar y cyfan. Mae'n dweud bod cynnydd amlwg wedi bod yn y traffig sy'n ymweld â'i thudalen Facebook, gyda rai postiadau'n cynhyrchu gwaith newydd yn uniongyrchol a chlientiau tymor hir newydd. Ar y cyfan, mae hi wedi gweld cynnydd o 12% yn ei busnes a sylfaen cleientiaid ehangach o lawer. O ran y dyfodol, mae Anne-Marie'n dweud yr hoffai gynyddu faint o waith mae'n ei wneud ar yr ochr therapi, gan ddefnyddio ceffylau i weithio gyda chynfilwyr, yn enwedig rai sydd ag anhwylded straen, wedi trawma a phroblemau iechyd meddwl. Ac mae'n gweld bod Facebook yn arbennig o ddefnyddiol wrth gyrraedd y farchnad gul hon. Mae Anne-Marie'n dweud bod cwrs Cyflymu Cymru Fusnesau yn rhyfeddol o dda. Roedd hi wedi bod ar sawl cwrs arall ers sefydlu Brynglas Equine, ond dyma oedd yr unig un a edrychodd ar ddefnyddio amrywiaeth o fathau o gyfryngau cymdeithasol fel cyfynwaith cydlynnus. Dyma'r cwrs mwyaf buddiol i fi ei ddilyn hyd yma, dywed, ac rwy'n ei argymell yn bendant.